tsawra ai manaw manang, makyin jinghku ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ni? Ndai kalang bai nye a KH Kachin YouTube channel kaw na shakram dat nngai law. Ndai kalang gaw mahkawn langai kaw lawm ai ga yan langai a lachyum hte mahkawn a yaw sha lam hpe ngai hku nna myit sawn dinglik yu ai lam hpe tang madun mat wa na nngai. Nye salum na na pru mat ai ten pyi grai na sai. Ndai Kauda Gwi Nang ngu ai mahkawn gaw, nye salum na nang pru mat ai ten pyi grai na sai, ngu ai ga yan langai mi lawm nga ai. Ndai mahkawn hpe madat yu yang, shi tsawra ai mahkawn jan hte shi hpe kau da ai majaw, grai yawn taw ai hku ka shalat da ai mahkawn rai nga ai ngu chye na lu ai. Rai tim, dai mahkawn kaw na, nye salum na nang pru mat ai, ngu ai ga yan ndai gaw, mahkawn a lachyum hte kaga ga byin mat ai ngu nna ngai mu lu ai. Tsun ga nga yang, tinang a salum kaw rawng nga ai hpe shapraw kau lu ai gaw tinang sha re. Dai hte maren salum kaw shara jaw lu ai mung, tinang sha rai nga ai. Dai majaw salum kaw na pru mat sai hpe gaw, grai wa yawn hkam sha na lam n nga sai. Ga shadawn myen ga, yinghkwi ngu ai hte nalung da ngu ai a lachyum n bung nga ai. Yinghkwi ngu ai gaw sinda man, shi gaw shinggan kaw re ai majaw, shi ngu ai marai langai ngai gaw, tinang a sinda man kaw na pru mat wa mai ai. Rai tim, salum ngu ai gaw kraw kata na mabyin re ai majaw, tinang hkap la yang she, salum kaw shi hpe tsawra ai myit ni rawng nga na rai nga ai. Ga shadawn hku na grau myit sawn sang lang lu na matu, Chyum laika kaw lawm ai hpe mung shachyaw tsun mayu nngai. Chyum laika kaw tsun da ai salum a lam hpe yu yu ai shaloi mung, mungga n madat hkam la hkraw ai salum hpe nlung salum ngu tsun da nga ai. Tsun mayu ai gaw, nlung salum rai yang, Karai Kasang a mungga gade hkaw bang tim, n shang hkraw ai. Dai majaw salum nnan, myit masin nnan bai galai bang ya na, nga nna tsun da ai hpe yu yu yang, anhte a salum kaw byin nga ai lam ni gaw, tinang hte seng ai kraw kata na lam re ngu ai hpe chye lu ai. Ga shadawn, nkau mi tinang hpe gade n ra taw ai shabrang mahkawn wa hpe rai tim, naw hkan ra taw ai. Ndai zawn re ai lam ni gaw, dai hkan ra taw ai wa shi a salum kraw kata na, shi n lu shapru kau ai majaw rai nga ai. Ya ndai Kauda Gwi Nang ngu ai mahkawn hpe ramma ni grai madat ma ai. Mahkawn a mahku nsen gade pyaw tim, ga hkum ga ngau, ga yan hku nna lachyum n rawng ai mahkawn hpe madat hkam sha taw ai lam gaw, n jaw n gang na re ngu mu mada ai majaw, tang madun dat ai lam rai li ai. Lama ndai mahkawn hpe nye salum na nang pru mat ai ten pyi grai na sai, ngu ai ga yan a malai, nye salum hpe nang kau da ai ten pyi grai na sai, ngu nna ka shalat ai lama rai yang gaw, mahkawn a yaw shaza mayu ai lachyum hte hkrak rai na re ngu mu mada nngai. Ya ndai mahkawn a lam hpe ngai ndai hku tang madun ai gaw, kadai hpe mara shagun mayu ai lam mung n re. Anhte amyu sha ni tinang a laili laika, tinang a aga hte myit sawn dinglik ai hpaji lam ni hta grau na rawt jat wa na hpe ra sharawng ai majaw, tang madun dat ai lam sha rai li ai. Matut nna mung, ndai YouTube channel kaw lama ma akyu rawng na re ngu ai nye a ningmu ni hpe tang madun mat wa na re majaw, ndai YouTube channel hpe subscribe galaw let matut yu n-gun jaw la na hte mung, ga saw lachyum dat nngai law, yawng hpe chyeju kaba sai.